Vamos a Ignacio. Muy bien. ¿Y qué vamos a jugar? Vamos a jugar la carrera de bolitas. Vamos a él solo de una a una. Muy bien. Ya. Comienza la carrera. Tíralas todas, gordito. ¿Quién gana? ¿Quién gana la carrera de Ignacio? ¿Quién va a ganar? ¿Quién va a ganar? ¿Quién ganará aquí primero? Ay, ¿quién ¿Cuál va a ganará ganar? el primero? ¡Ay! ¡Oh, ya ganó una! ¡Oh, están todas muy rápidas!